Danki pa ta ku nos un biaha mas den bo programa di Al Caso. Al Caso un biaha mas, otro djadumingu pues nos ta trata temanan interesante i temanan al caso di loke ta sosodé na nos pais. Sigur e tema ku nos ta bai trata awe ta trata di un tópiko ku den e último aña nos ta asta skucha ku kier inkorpor'é komo kultura. Nos ta bai papia riba henter e aktividat di karnaval, pero spesífikamente nos ta bai papia di, por ehèmpel, e evento mas grandi ku a sosodé ku ta Fakkel, ku a ta atraé e mayor kantidat di hubentut den e aktividat aki. Tin biaha ta interesante pa wak riba televishon kon e karosanan ta pasa i nos ta wak e parti bunita kisas ku fakkel òf asta e partinan ku si abo partisipá, e partinan ku bo a haña bon, e partinan di kamaraderia, e partinan di a pasa un bon rato ku kompañero i kisas asta koleganan. Pero karnaval tambe tin loke e nòmber ingles ta definí komo e underbelly. E underbelly sigur ta e parti skur, e aktividatnan for di sla i for di man ku ta sosodé den e temporada aki i for di kual no ta juist e adultonan ku ta tuma parti di dje, pero hopi biaha bou di e inosensia di nos hubentut ku kisas ta tuma e aktividat aki brasa habrí, pasobra práktikamente nan tin e outorisashon pa drenta den diferente área, entre otro konsumo di alkohòl, uso di droga, konosementu di hendenan kisas ku ta asta mal andansa, si nos por yama esaki. P'esei nos a invitá awe dos persona ku ta for di augustus kaba ora skol yar a habri, pa un programa di fada ku yama Pagatino. P'esei mi ke introdusí mi dos invitado, mi tin señora Monique Gil Labat ku ta konsehero di embaraso hubenil na mi man drechi i mi tin Sobella Solognier ku ta den prevenshon ku fada. Danki pa por aseptá e invitashon. Bèrdat bos ta honra e programa Al Caso ku e tema aki ku sigur mi tin na kurason mi mes. Pero ban papia un tiki di Pagatino, nos sa ku el a wòrdu inkorporá e for di augustus i e ta un programa fiho di fada. Sobella, splika nos un tiki di dje. Danki pa tin nos den e programa. Pagatino ta un despues di un onderzoek a wòrdu hasí bou di nos hóbennan ku ta bayendo skol over di e uso di droga i alkohòl. A sali afó ku nos mester un programa ku ta bai yuda den e formashon di nos di e karakter di nos hóbennan. For di esei nos a bin den kontakt ku GGZ De Hoop for di Hulanda ku tin e programa ku yama lef. Anto nan ta duna un programa di yuda den formashon di karakter di hóbennan. Nan a nos a aserká nan, nan a bin Aruba pa duna nos komo trahadornan di fada, nos a sigui e kurso di manera ku nos por bai skolnan na lugá di duna charla manera nos ta tin e kustumber di dje hasi presentashonnan di bisa oke esaki ta droga esaki ta alkohòl no us'é. Nos a bin ku un programa mas breed kaminda ku nos ta papia over di diferente kosnan ku hóbennan lo bai topa na kaminda i kon pa hasi desishonnan. E ta un programa hopi interaktivo ku dor di pa medio di wega, medelonan audiovisual, videonan ku e hóbennan mes tin ku bin pa purba di saka afó kiko ta e mensahe i nos ta bai den hopi interaksie ku e muchanan. Dus nan tambe tin hopi di bisa den e programa. Mi por komprendé ku e programa aki ta bin for De Hoop di Hulanda. E nos tin un diferensia grandi kisas den kultura. E programa mester a wòrdu adaptá na loke ta nos islanan. Tin sierto kosnan ku kisas a keda Hulanda i kosnan nobo a drenta den e programa aki na Aruba. Sí, el a bin den dos parti. El a bin e parti manera ke ta wòrdu duna na Hulanda mes, dus e tin un sekshon hulandes i e ta el a bin den e parti ku a wòrdu adaptá pa e islanan den Karibe, pasobra Kòrsou tambe ta dunando e. Den na Kòrsou e yama Wak Bo Kaya, anto na Aruba e yama Pagatino i e ta tradusí na papiamento. I e ta aangepas pa e manera pasobra na Hulanda tin diferente kosnan ku Aruba no tin. Por ehèmpel na Hulanda si bo tin dieseis aña kaba tin sierto alkohòlnan ku bo por kumpra legalmente òf sigaria kos. El a kambia pa diesocho aña awor si no? Lei ku a pasa den januari. Aha, el a kambia pa diesocho aña pero e ta wòrdu ke men loke ku ta na Aruba ta ta aplikabel na Aruba a wòrdu tradusí den e parti papiamento. Nos tin tambe ku nos señora Monique Gil Labat, ku ta konsehero di embaraso huvenil, Wit Gele Kruis, man den man ku FADA. Nos ta mirando ku un aliashon interesante akinan, pero ki ora Wit Gele Kruis ta drenta tòg den loke ta un programa di FADA? Ok, e ta asina, un biaha mas danki pa e invitashon. E ta asina aki ku Wit Gele Kruis ta registrá, si wak bon mi funshon tin de moederconsulent, ta registrá tur e embaraso hubenil na Aruba. Nos tin e sifrasnan, pero no solamente e sifrasnan, pero tambe tur e kasonan. Pasobra bo no ta bai registrá sifras, pero bo ke sa tambe Pakiko mucha sali na estado na edat hopi yong? Na kiko e falta di informashon? Kiko ta e soshale probleem? Dus asina ei nos ta keda analisá tur aña e problemanan i e problema ku a bin resultá mas pa e periodo di karnaval, si nos kohe òktober ku novèmber, ta e parti di alkohòl ku droga. Dus p'esei nos ta forma parti ku Pagatino. Pasobra ora ku un mucha ta bou di influensia, nan no sa kiko nan ta hasi. I mi ta bisa ègt influensia, laat nos bisa krioyamente bon burachi, nan no sa kiko nan ta hasi. Met name esun di parti di alkohòl. E parti di droga tambe, pasobra mi tin muchanan, òf 90% di mi kasonan ta mariwana gebruiker, i si mi papia mucha muhé. I e parti ki nan trobe nos ta traha huntu ku fada. Fada ta traha preventivo. Pero si mi traha riba e parti curatief, e ora ta e otro parti cu ta CAA, pa e begeleiding. Awor Monique, Wit Gele Kruis, nos no por nos no por papia cu bos tin decadas trahando cu otro. Ta den ultimo aña esaki a bin desaroya y tambe toch cu bo por pasa pasa nos ariba cifranan general, un alarma a bati na Wit Gele Kruis unda bos ta bay bira mas proactivo pa traha den prevencion? Si, ta asina ki si mi mir'el di comienzo, Djes, na aña 2002 mi a bira teamleider di Kraamzorg y Kraamzorg na Wit Gele Kruis ta registra tur hende cu ta haña yu, inclusief e hobennan, y tur aña nos ta analisa, ya, con e embaraso hubenil ta, ta, su cifrasnan ta bay. Mi por bisa, si nos cuminsa di 2000 e cifrasnan ta basta halto y a base di esey nos a bin cuminsa traha preventivo. Poco poco nos ta wak tur aña kico ta e problema cu ta bin mas padilanti. Mi ta tin problemanan di sugar daddy, mi ta tin problemanan di muchanan di e parti di alcohol y drugs. E tene relacion na edad hopi yong. Mi ta bisa tin un aña na 2004 mi ta acorda mi ta tin un cifrasnan di muchanan ya caba den vijfde klas ta activo. Entonces a base di tur e problemanan aki nos a cuminsa traha na proyectonan. Dus nos ta wak e problemanan y nos traha e proyectonan pa traha riba preventivo, dus riba tereno preventivo. P'esei na ultimo 2 aña nos a wak e parti di alcohol cerca hobennan ta creciendo y no ta bisa periodo di carnaval so, no, ta full e aña y enanan nos a cuminsa traha hunto pa asina ki nos bin mas padilanti den charla, den visual, den proyecto pa pone muchanan, pero tambe cu nan mayornan konsiente kiko ta pasa. Anto ku ehèmpelnan di praktijk di Wit Gele Kruis pasobra mi persona ta bai den kas, dus mi sa presis kiko ta pasa den kas. Mi sa ora ku mi ta mi tin un kombers mi tin un gesprek ku e mucha, mi sa kiko ta su pensamentu, mi sa den kiko el a pasa, kon el a yega na alkohòl, kon el a yega bin na droga i a base di esei e ora ei nos ta traha huntu. Klaro. Fada, nos ta mirando pues Fada ya ku vários aña di eksistensia. Nos ta mirando sigur atras e un organisashon eksitoso. Kada aña sigur ta yega na nan marka pa den e kaso aki konsientisá komunidat. Den e kaso aki ta bai ku un programa di Hulanda di De Hoop ku ta hiba e nòmber Pagatino. Kiko a hasi ku Fada tòg a haña tabata bon pa adoptá? Pasobra mi por kòrda Fada kisas tabata traha solamente un époka di aña promé, pero awor ku nos ta mirando Fada ta mas bezig henter aña òf mi ta fout? Awor ke nos ta mas bezig henter aña pasobra nos ta riparando e yamadonan ku nos ta hasiendo, nos ta hayando tambe lokual ku nos ta haya informashon ku nos ta haya dor di Wit Gele Kruis i por ehèmpel di otro instansia tambe ku nos ta trahando di serka kuné ta Departamento di Salubridat Públiko. Tambe ta kasonan ku nos ta haya ku hopi bia ora nan bai buska mas informashon serka e hóbennan òf e personanan ku ta presentá serka nan di unda e problema, e problematika ta bin, hopi biaha nan ta bisa nan ta bou influensia di alkohòl i droga. Enton p'esei nos ta riparando awor aki nan, okey, nos mester ta bai ta mas aktivo pasobra si anos e e fundashon ku ta esun ta den traha den prevenshon lokual ku ta e parti di alkohòl i droga, Nos mester mustra ku nos t'ei pa yuda nan. Pasobra bibian ta bisa, Ah, bo ta tende? Ah, fada, nos no ta tende nada di boso. Pero nos t'ei. Dus, Kon pa nos reach out pa e muchanan, e hobennan, e mayornan, ta di ta sali mas agresivo riba kaya, mustrando ku nos ta pa yuda boso, nos ta pa duna boso kualke informashon. Anto, p'esei nos a skohe awor akinan pa nos ta aktivo konstantemente. I ja, awor ku un tiki mas den temporada di karnaval, pero no ta so, so nos ta full aña. Full aña, pero mi ta kòrda toch FADA na su inisio, tabata dirigí direktamente pa droga. Ainda mi ta kòrda eigenlijk droga so, pero mi ta kere ku bo ta ampliando den e kaso aki, e problemátika ta habriendo mas, unda ku FADA ta nesesario pa inkorporá e droga i alkohòl, droga i alkohòl. En práktikamente nos tin ku kambia e voorletters, dus letter na kapital di FADA, nos tin ku un otro mas erbij. No? Si, pasobra ta Fundashon Antidroga Aruba en berdat. Portanto, nos tin ku hasi Fundashon Anti-Adikshon, pasobra nos ta trata mas sorto di adikshon tambe awor aki na persona. Ta generalisá. Si, pasobra hende ta pensa, ok, droga ta un adikshon, alkohòl ta un adikshon, no, pasobra nos tin hopi mas, por ehèmpel, nos ta trata e kaso di gamblemento, video gaming, ku ta PlayStation, Wii, ku hopi muchanan ta plak su tras, tambe ta un adikshon. Nos tin diferente sorto di adikshon ku bo ta no ta solamente social media. Pasobra e mayornan ta yamando FADA den kaso aki pa muchanan pega na video games. Si, pasobra nos ta atendé esei tambe awor aki na video game, duna mas informashon di kon mucha ta henter ora ei tras nan. Nos ta geef aan, e ta un adikshon. Si, pero komportá. Kuantu ora e ta besteed einan, kuantu ora e ta tras nan. Ki ora e ta lanta pa kome, for di momento ku e mucha no tin interes pa kome, ora ku e ta hungando e wea konstant asina, nos bai papia kaba tin adikshon di video gaming, bo tin adikshon di social media, e smartphones nan ku tin awor akinan. E muchanan awendia tur tin. Si un momento e telefòn a daña, bo ta wak keda keda keha so, henter rato di mi no tin mi telefòn, mi mester mi telefòn, mi no ta riba internet, mi no tin connect. Kaminda antes nos no tin un telefòn, e tur esei ta otro adikshon ku nos tin awor akinan. I bo mester karchi telefòn, hubentut mester karchi telefòn, i awor awor ku un tema interesante, ku e aspekto di sugar daddy. Nos ta mira ku muchanan, ku telefòn inteligente den man, sin plaka, ta bira tereno fértil ora pa e tipo di abuso, na den kaso aki pa predador na manera sugar daddy. Kon esei ta hinká den otro, Monique, pasa nos un tiki, paso pa hopi di nos ku ta kisas traha, bai kas, sierto aktividat, ku bo yunan, tin aktividatnan ta pasando ku ta for di man. Pasa nos riba esaki, ya ku bo ta atendé direktamente ku nan, Monique. Si, ta berdat. Si bo wak kasonan di sugar daddy, mi ta kohe un ehèmpel, muchanan di 5, 16 aña ku menernan ariba 50 aña, òf laga mi kohe mes 40 aña bai ariba, bo puntra nan, bo duna charla den klas, bo bisa nan ehèmpelnan aki, nan ta bisa bo, "Che, fis, ami no." Pero e ta pasa den berdat, ora bo topa muchanan, bo bisa, "Pero e mener ki nan por ta bo tata, por ta bo welo mes." "Si, pero mi tabata tin gana di un selular, mi mayornan no por kumpr'é, anto bra e mener ki si a kumpr'é, pero a kambio di algu." Anto, despues un konsekuensia, un embaraso, i despues e mener ki ta responsabel pa e embaraso. Anto, bo ta duna tur ehèmpelnan aki. Despues bo ta haña muchanan, òf otro kasonan, di muchanan ku tambe ta telefòn karu. Bo wak e situashon finansiero na kas, ta onstabil. Bo ta bisa, "Pero unda bo haña plaka pa kumpra esei? Pasobra ta pasa duru, frigidaire ta bashí." "Si, pero mi kai ta bende droga." Anto, por ehèmpel. Korekto. Dus ora ei nan ta haña plaka tambe. Dus e parti di droga ta kai aden. Pero Monique, den kaso di sugar daddy, na pa nos rond af e tema aki, e ta un relashon di abuso, bo ta mirando realmente un mayor di edat, i bon mayor di edat, ku mucha menor di edat. E ta kastigabel ku lei por aktua kontra un situashon asina, si no tin kehonan formal wòrdu ta sipa dilanti? No, e ta sigur kastigabel pa lei, pero e ta keda trobe den man di mayornan. Hopi bia, bo ta bisa mayornan tende kaminda nan unda bo por kana pa hasi denunsia, pero trobe bo ta haña komo kontesta mayornan, "Si, pero kiko bisiña ta bai bisa, òf famia ta bai haña sa, òf" Nos komunidat ta chikitu, no, al fin i al kabo. Korektamente, si bo ta tende i uiteindelijk no ta asina. Ma mi tin un kaso di mucha muhé, el a sali na estado pa di dos biaha, di mucha hòmber grandi, pasobra e mes ta den zesde klas. Anto bo ta bisa, "Mama, bo ta bisa mi, e ta bai hasi denunsia." Dus bo ta bai vanuit ku e ta bai hasi. Ora ku puntje bij paaltje yega, E no hasi denunsia. Dikon bo no hasié? Sí, pero ya e bisiña ta bai tende. Anto e nan atrobe nan no ta hasi nada kuné. Anto e Tin ora e esor tin. aspekto kisas, Monique, unda e mayornan ta kuminsá kulpa nan mes pa e situashon i kisas esei ta finalmente konkluí, dus konkluí pa nan no trese demanda? E ta, e ta, e ta hopi Òf e keho? aspekto, hopi aspekto ta hunga ròl. Pasobra bo ta haña mamanan ku ya e mener ta, ta, ta mantené tambe. Dus e ora ei, si e mener mantené, e ora ei e tin chèns ku e yu tambe. Dus p'esei bo ta haña ku nan no ta hasi denunsia òf bo ta haña mamanan ku ku no kier hasiel òf bo ta haña mamanan ku ku ya nan no ke bai pasobra asina e hendenan ta wak e unda e ta bai. Dus e partinan aki ta bin hopi padilanti i bo tin tòg ku ta hasié pero e kantidat ta hopi mínimo. Apesar ku kisas Sobella nos no ta trata e aspekto sikológiko pero Komo fada, aparte di atendé ku adikshon, bo bo ta topa tambe kasonan ku mester di atenshon sikológiko, unda ku e muchanan o hóbennan ta wòrdu afektá sikológikamente? Mi mes te awor kinana mi mes a topa un kaso asina. E tabata un kaso di un mucha ku su tata a muri na hopi yòn, el a wòrdu asesiná. Anto dor di esei el a kuminsá usa droga. Anto mi tabatin un gesprek kuné, anto pa mi djes mustr'é ki ta e konsekuensianan di e uso di droga. Anto mi mi mes a geef aan ku si e mama por aserká un sikólogo òf un hende pasobra e problema ta bai ta mas aleu. E ta por ta un doló ku e ta purba, e no por papia di dje, e no sa kon, pasobra tin hende no sa kon pa uit nan mes. Anto hopi biaha bo ta geef aan bisa nan si bo buska ayuda mas profeshonal, kual ta sikólogo, pa papia pasobra por ta esei ta algu ku por yuda. Pero ya, hopi biaha bo bisa nan esei, i hende bisa no, pero mi yu no ta loko. Of e den e kaso ki nan si e mama a bisa ku e lo purba esei, pero hopi biaha un hende a bisa no, mi yu ta bai hasié, pasobra hende a bisa ku mi yu ta loko of famia ta loko. Entonces esei ta un barera ku mi ta bisa ku nos tin ku kibra. Stop di wòri kiko hende ta pensa i wak kiko ta lo E mehor, e benefisio. benefisio pa bo yu. Pa bo yu, eksakto. I den e kaso aki, komo fada, bo boso tin tambe sikólogonan na disposishon. Akinan e área sikiátriko, sikológiko ta hopi swak. Ora nos wak sigur pas pa bo haña un afsprak so, manera henter e servisio médiko bo tin wara dos tres luna. No, nos mes direktamente no, pasobra nos ta un fundashon preventivo, dus nos ta duna informashon pa prevení. Pero for e momento ku nos E tin ku sali fe boso man e ora. For e momento ku nos señal'é, ora nos ta manda nos e klientenan ku a yega bali na porta promé serka nos, nos ta manda nan konsultorio pa asuntunan di adikshon, kual ta CAA. Anto anan lo tuma verder intake, anto bra kiko ta e begeleidingsplan òf e hulpplan ku e kliente lo tin mester. Bo ta kere komo instansia preventivo e lo kita for di bo si bo ta kumsa traha ku nan tambe òf e lo bai rekerí un ampliashon den kaso ku di fada? E lo mester rekerí un ampliashon i mas traha huntu ku otro instansianan. Kuantu persona e ta operando ku fada i kua ta e kondishon bos ta bos ta un NGO e ta enteramente privá e ta di gobièrnu? Nos ta un NGO, nos ta trahando awor aki na nos tin tres preventiemedewerker, nos tin un direktor i nos tin un persona ku traha den administratie i un telefonista. Pero esnan ku ta sali riba kaya mes hasi e trabounan bai skolnan duna charla nos ta tres kolega, nos tur tres ta hende muher i Nos edatnan ta relativamente meskos ku otro. Ta pidi pa mas kolaborador? E trabou, e trabou ta pidi pa mas kolaborador. E ta eksihí lokual ku mi mes tin e eksperiensia ku mi tin awor aki nanan, mas ervaring, mas samenwerking di otro instansianan, pasobra mi ta bisa ku nos por focus riba e problemanan ku anos ta traha ku nele, pero hopi biaha e problemanan ei ta bin gepaard ku dus ku mas otro problemanan rònt di djele ke men otro ku e otro instansianan tambe tin ku kai aden. Tañanan tambe. Sí. Televidentes, pues aki ta e tema, e tema interesante aki den e programa Al Caso y sigur ta Al Caso. Nos ta scoge e programa pa hinke specificamente den temporada di Carnaval, pasobra Carnaval toch ta representa e punto mas halto di henter e problematica aki cu nos sociedad tin cu biba cune. Y si, e ta worde yama cultura. En fin, nos tin esey, nos tin varios pregunta, sigur, den varios arena, y mi ta sigur cu nos ta bay pasa un tiki ariba loke ta e underbelly, por ehempel, di Fakkel. Nos sa cu Monique tin hopi informacion pa comparti cu nos, asina ta cu No bai leu, nos ta bek mesora. Nos ta sigui ku e tema interesante aki, sigur ku ta regardá un komportashon den nos sosiedat, parti di nos kultura. Nos ta selebrá e aña aki 60 aña di karnaval. I mi ta sigur ku si tur esnan sigur ku ta den e kaso aki ya a biba un par di dékadanan kaba, por kompará realmente kiko karnaval tabata den pasado, kiko tabata representá. I sigur awe nos ta mira un un karnaval no ménos luhoso, pero sí ku hopi mas problema. Unda e sosiedat ta wòrdu konfrontá, kantidat di kosnan ku ta wòrdu konfrontá i mas tantu nos hóbennan ku realmente ta e adultonan di mañan. Mi ta bai sigui ku e pregunta, e mesun pregunta ku mi a hasi Sobella, ta e pregunta ku mi ta bai lansa na Monique. Ora ku bo ta haña un kaso, Monique, ku bo ta mira ta nesesario di tin un atenshon sikológiko, pasobra bo ta mirando e área síkiko afektá. Kon e prosedimentu aki ta den boso kaso na Wit Gele Kruis? Ok, ta asina na momento ku mi haña un hóben ku a sali na estado, den e plan di guia nos tin ku bai hasi intake. Den intake nos ta wak tur e problemanan ku e hóben a ta konfrontando, pero tambe na komienso. Komienso mi ke men di tempu ku e ta mucha. Mi por duna un ehèmpel pa asina ki por komprondé mas mihó, ku ta ora momento mi haña un kaso anto ku e mucha ki a wòrdu abusá seksualmente, i mayoria esaki ta pasa entre sinku ku su nege, nuebe aña di di bida, anto einanan el a wòrdu abusá. Hopi di abusonan ta pasa den famia. Den famia mi ke men dor di un omo, stiefvader, biologische vader. Anto e parti ki na ora ku e ta mucha, ke pasa den esaki, e drenta su puberteit, e ta bai mira ku esaki no ta asina kinan. Pero ya e parti di seksualidat ta hunga un ròl asina riba djele ku manera ku e drenta puberteit, manera ku nan mes ta bisa, ken pidi ta haña. Dus kiko ta pasa ta nan ta bai tene un relashon iresponsabel i ku un konsekuensia, hopi biaha un embaraso. Ki ta e pensamentu, Monique, ku ta biba den un mucha di 5 pa 9 aña ku ta wòrdu abusá dor di un famia? Bo por a yega na e punto ku for di e ángulo ku e mucha ta wak su mes den e famia, su mes den e sosiedat, e ta wak komo algu ku ta normal? Òf kon e ta afekt'é? Ora ku di mucha, pasobra ora ku mi haña kasonan aki, anto bra nan ta nan ta bai nan ta splika bo kon tur kos ta bai. Anto ora ku nan kuminsá bin mas den nan edat di ocho, nuebe aña nan ta realisá ainda nan ta wòrdu abusá seksualmente, anto nan ta ripará i mi ta bisa nan, pero si bo sa esaki, kiko bo ta hasi kuné? Bo sa ku esei no ta bon. Kiko nan ta duna bo hopi di kontesta ta ku ya, nos a siña ku famia bo por konfia. Anto hende straño no. Dus nan ta kere ku esei ta algu normal di bida, anto nan, ya, nan ta hasi, nan ta, nan ta, nan ta hasi lokual ku e mener ta hasi. Pero ora ku nan yega, laga nos bisa un nuebe aña, nan ta realisá ku, hey, mi a tende na skol ku esaki, òf nan a ser konosí ku mucha hòmber di dies, diesun, diesdos aña, e ora e parti puberteit, jeugdliefde ta kuminsá drenta, e ora nan ta ripará ku, hey, esaki no ta normal. Kiko nan ta hasi? Hopi biaha nan ta bai seka nan mama, hopi di nan ta bai seka nan mama i duna di konosé kiko ta pasando òf kiko a pasa, i hopi biaha nan no ta hasi nada kuné. No, mucha bo ta gaña, no ta bèrdat, nan ta tuma parti pa e mener, òf e stiefvader, òf e tata, òf e omo. Anto kiko ta pasa ku e mucha? I si tin un dependensia ekonómiko ainda mas. Ainda mas, korektamente. E mucha ta kai den un dep pasobra e no ta haña un opvang di su mama ku e ta konfia hopi, anto e nana nan ta kai den un dep, anto hopi di nan, i nan ta bisa mi tambe, nan ta kis pa kita fe dje problema òf pa e trauma ku nan tin, nan ta kis pa e parti di droga, pasobra esei, mi usa marihuana juffrouw, esei ta kita tur mi problemanan. Bo ta lubida un rato. Un rato, mi ta bisa nan, un rato, despues e ta bin bèk, i ki bo ta hasi? Si, atrobe mi ta bolbe usa. Dus p'esei e ta bira ku un dado momento nan ta rak verslaafd i nan ta kuminsá ku otro tipo di droga. Òf nan ta bai i nan ta tene relashon iresponsabel. Dus ken ku ken ku ta, ku kuantu ku ta. Ku un konsekuensia un embaraso. Na momento ku esei pasa ku nan haña yu, nos ta analisá e problema i ora ei nos verwijslijn ta kuminsá ku nos ta bai schakel un psikoloog. Pasobra si e haña yu. Pero Monique, eigenlijk e ta bo ta pasando rápido riba henter un life cycle. Pero realmente e hóben ta pèrdè konfiansa den e persona ku mas, mi ke men, ku mas konfiansa tabata depositá den dje. Korekto. Anto práktikamente e hóben a keda desampará. Ja, korekto. Anto outomátikamente kiko. Ki alivio ku e por haña na e momentonan ei. I e no por bai na e mama tampoko pa bai buska konseho, pasobra al fin i al kabo e ta sintié Ante na e desampará. Problemanan ta kuminsá. E ora bo ta wak hopi pleitamentu den kas, komunikasiestoornissen. Dus komunikasiestoornis mi ke men ku nan no ta hiba bon ku otro. Dus kada bes nan ta pleita, palabranan hopi grandi ta kai. Dus mi mes a mak mei un par di kasonan asina. Ta pèrdè rèspèt pa otro kompletamente. Korekto. I ora ku e momento yega ku el a haña yu, e ora ei e hóben mester un ayudo pasobra e no ta bai trata e baby bon. I nos ta wak esaki tambe pasobra ainda tin rabia, ainda ta den e trauma. E ora ei nos tarea ta, òf mi tarea ta, pa e ora ei schakel un psicoloog aden ku e por kuminsá dun'é su guia pa e por sali for di e trauma pa asina ki e por sigui kuida su yu manera ku e mester ta. Dus asina aki e ta bai den prosedura. Dus anos ta traha hopi tambe ku psicoloog di instansia, nos traha ku instansia, mi ta traha ku voogdijraad, mi ta traha ku sociale zaken, ku CA tambe, pasobra si no mucha ku ta usa ta un usadó, bo tin ku sak'el for di esaki pa e por sigui kuida su yu. Tanten ku e no ta wòrdu yudá riba e problema aki, e no por sigui kuida su yu. Anto asina ki nos nos ta traha, anto asina nos ta wak e problemanan, anto asina nos ta traha huntu. Awor, Sobella, nos ta wak ku FADA tin e programa Pagatino, for di augustus bo sa bai skol i akinanan bo ta kuminsá señalá komportashon di riesgo. Akinan ta trata na hóbennan kisas ku ta bin di famianan ku no tin problemanan di abuso, famianan kustumá di tin nan mama ku nan tata, Pero aki na kua peligernan nan ta wòrdu eksponí unda ku e komportashon di riesgo bos ta bai señal'é òf enfatis'é ainda pa e muchanan? E ta bai pasobra nos ta kuminsá na e muchanan ku ta na zesde klas preparando pa bai middelbare school. Ta esun ku nos ta focus mas riba dje pasobra nan ta e grupo ku ta e e risicogroep eigenlijk. Mas haltu. Pasobra. E grupo di riesgo haltu ta e zesde klas ta bai brug. Ku ta bai brugklas. Paso anan ta bai topa ku diferente sorto di kona. Bo ta na basisschool bo ta kustumá ku ta gewoon, ma awendia na Aruba bo ta haya e parti ku tur mucha tin uniform bistí, tur bo tin bo regelsnan, por ehempel bo no mag di bin ku telefon, tur eseinan. Fo'i e momento ku bo yega middelbare school, brugklas, eseinan ta bai kambia pasobra bo mag di bin ku un telefon skol ku e ora nan ta wak, ah esei tin un Samsung, pero òf esei tin un iPhone. Ami tin un Nokia, por ta mi no tin mes. Ntesei ta ora ta momento ku ta bai bin e tentashonnan ta bai kuminsá bin. Ke men, por ta e ora ta bai topa e komportashonnan di riesgo, lokual ku por afektá nan komportashon, i no solamente na e momento einanan, pero pa resto di nan bida. Pasobra bo ta bai haya e, por ehèmpel, e sugar daddy, ku ta bisa, Si, mi gusta bo. Ah, bo por kumpra un telefòn pa mi? Bo ta haya e telefòn, pero kiko bo tin duna mi bèk? Abo ta bai haya por ta e sirkulo ku e muchanan ta bisa, ah, si bo hasi tal tal kos, bo por yega na plaka, bo por kumpra bo mesun kosnan, por ehèmpel, den e kaso di mucha hòmbernan. E grupo di riesgo ta grandi, Sí, Sabella? sí. E grupo di riesgo ta hopi grandi i vooral den e mundu ku nos ta bibando awor aki nan, ku tur e teknologianan avansá, tur lokual ku bo por haya riba internet, riba televishon, tin un un afekto asina grandi riba nan ku e ta hasiel e dia pa dia mas grandi. Bon, nos tin di bisa ku e último 20 aña a desaroyá loke ta un merkado di konsumismo. Ora ku ántes muchanan ta hunga kiniki òf hunga oranan largu asta ku tera, ku kosnan ku ta práktikamente, kon ta bisa, kosnan insignifikante. Teknologia ta pone na disposishon di un grupo di konsumidornan ku no tin plaka, produktonan ku nan kier unda ku nan no tin plaka. Unda nos ta keda, unda mayornan ta keda kinan? Si bo ta bisa mi ku e grupo di riesgo asina grandi, mayornan no sa esei? Awendia nos tin e lokual ku nos ta topa hopi pasobra Fara tambe tin otro programa ku ta yama Parents to Parents, kaminda nos ta duna e mayornan charla òf un kurso. Pasobra e problematika ku nos ta topa hopi ora kinan ta manera e mayornan tin miedu di e muchanan awendia. Ta manera e mayornan tin ku pidi permiso pa nan por hasi algu. Por ehèmpel, ántes bo tin e manera ku Mi mama ta gewoon drenta mi kamber anto pra hasi su routine check, ke men kontrola si tur kos ta ok, si mi no tin nada skondi of wat dan ook. Ke men awor no. Awendia e mama ta bati na porta, pasobra e porta ta na lock, anto e ten ku warda si e yu ta bai habri e porta p'e drenta, i era e yu ta para den e porta tambe puntra el kiko bo kier, i e mayornan ta gewoon manera, no, just wak, anto e no ta sigui bai buska mas pa sa. Unda bo ta kere kos e bai perdi? Unda el a bai pèrdè? E outoridat di e mayornan, Ami, wak, mi a pone kla pa bo. Mi mama mester a djis wak mi. Ta djis haña un mirada for mi mama i el a bisa mi absolutamente tur kos. Mi ta kere. Unda el a bai pèrdí? Mi mes opinion personal ta ku e ta un vicioso cirkel, un sírkulo visioso ku nos a kuminsá haya e muchu mayornan hóben. Ke men e welo ta yòn, e yu e yu ta yòn ku tambe ta bolbe haya un yu, anto ora ku nos a pèrdè e norma di balornan na kaminda. Pasobra mi tambe tin, mi tambe tabata un mama yòn, relativamente yòn, tabatin diesnuebe aña. Pero ami si tin e efèkt ainda ku si mi djis bira wak mi yu ku E mirada esaki como ke men para keto. Pero ta esey ta locual cu mi a bolbe haya for mi mama y mi wela, cu ta ta hendenan mas grandi. Mi ta kere na caminda, tin un caminda cu nos a perde enorme di balor y mi ta kere cu tur e influencia cu tin awor akinan di media ke eseynan y hopi mayornan tambe ta manera pa nan tin mas libertad pasobra cu ta hopi ta mayornan yong of cu nan no tin tempo, so nan ta traha tur ora, nan no tin control riba e muchanan y esunnan cu tin e medio financieramente ta djis duna bisa, mi ta mi no ta generalisando, no ta tur pasobra nos tin esunnan ainda cu tin e control, pero bo tin gran parti tambe cu no sa ki ta pasando cu nan yunan of ta djis duna nan yunan placa, haci locual cu bo kier, tanten cu bo no ta cansa mi cabes. Awor, Monique, nos boso ta scoge cera cabes, takel carnaval, e epoca di carnaval. Nos sa cu kisas carnaval ta e epoca unda e punto mas halto di riesgo y peliger ta pa e hobennan. Pero toch, pasa nos un tiki ariba situacionnan den carnaval, den e caso aki comportacion di riesgo. Mayornan cu kisas ta duna nan yunan outoridat pa bai fakkel, por ehèmpel. Mi sa ku par di aña atras fakkel loke tawa loke a hasi headlines den korantan lokal tabata e konsumo di alkohòl entre hóbennan. Pero mi por bisa tambe si ku e inisiativa di fada a hasi un diferensia entre e último añanan. Bo ta mirando mayornan ta konsientisá mas. Pero pasa nos tòg den e aktividat karnavalesko i e atitut ku e hóbennan tin. Sí, pa kuminsá e e parti ku pa nos ta mas alarmante ta e edat. Pasobra bo no ta papia di un diesocho, diesnuebe aña, bo ta papia di muchanan di diestres, dieskuater, diesinku, diesseis aña ku ta bou di influensia. Durante di karnaval un par di kasonan ku nos a haña ta ku por ehèmpel nos tin un mucha muhé ku el a baila fakel en sa mes ku tabata tin e ta ta asina bou influensia, ta un dieskuater aña, un mucha muhé. E ta baile fakel, anto ta tin un meneer, laga nos bisa way out, anto un meneer grandi, anto pa mi no bisa ta kon e ta zita eruit, djis imagina kon e ta zita eruit, anto e tabata hasi seksuele, kon nos ta bisa, e moveshonnan tras di mucha muhé, e mucha muhé sa mes. Awor mi ta puntra si bovoor ta mucha muhé ta pasa asina aki, unda e mayor ta? Kòrda bo e tin djeskuater aña. Unda su mayor ta. Ora bo ta wak bo yu muhé ta Pa kuminsá so 14 aña ki mishi bo boso Boso. Den fakkel. Korekto. E mayornan no sa e peliger. No, no, korekto. Dus mi ta bisa unda abo komo mayor ta. P'esei nos tin un di nos lemanan, mayor paga tino na unda bo yu ta awor aki i ku ken. Pasobra hopi bia mayornan, bèrdat, bo tin mayornan ku ta duna hopi konfiansa, anto nan ta baha na yu. Mi mes a maki mei un perio un carnaval cu nos a bay djis pa controla y nos wak e situacion. E mucha muhe a baha fe auto, ma nan ta bisa, bisti te aki. Pero e tin un rugtas. Awor si bo ta bay baha un actividad, bo ta baha cu rugtas, a bo ta bay cu un tas chikito djis pa bo un telefon y bo placa pa bo cumpra bo coy bebe. E mama no ta puntr'é, laga mi wak kico tin den e tas. Ki bo ta bay cu e rugtas pa haci? Anto bo ta bay cu rugtas. Toevallig ma drenta e baño, anto e mucha muhe a drenta e baño. Ora el a sali. Irekonosibel. Korektamente. Anto e ora mi ta bisa e ora ei, ya, kiko bo tin ku bai pensa òf kon bo tin ku mira e situashon i kiko ta bai end up, no? Pasobra e ta bisa asina aki, pasobra e tin un otro intenshon. Dus e nana bo ta bisa hopi biaha, mayornan tin ku pone hopi atenshon. Wak, bo ta duna tur e informashon, bo tin ku duna konfiansa na bo yu tambe, pero semper hasi bo kontrolenan, kontrolá. Meskos ora bo ta haña muchanan ta keda nan so kas, kontrolá. Bin den bes en cuando wak si en berdad e yu ta na casa. Bon, mi mama ta bisa mi ta confia mi tambe, pero te unda mi por wak bo. Asina, asina mes. Sobella toch influencia, peer pressure. O den e caso aki, con e hobennan ta comporta, con e por afecta den e caso aki comportacion di riesgo. Un un hoben cu por ehempel E kisas pa medio di preshon di e otronan ta haña su mes ta sigui den e kaminda robes ku e otronan ta hinkia aden. Bos ta ta boso ta papia na e grupo ei ku kisas ta un tiki suak? òf kisas e ta sigui otronan Nos ta òf òf no no ke bira òf no ke wòrdu saká for di e grupo, no. Tur esei ta Nos tin por partinan importante. Sí, dor medio di e charla mes, e no ta un charla, e ta un programa di Paga Tino. Nos tin weganan kaminda ku nos ta disimulá, nos ta simulá sierto kasonan. Por ehèmpel, den un di nan nos ta duna un grupo di hóben ta, un di e muchanan den e klas ta bai warda pafó pasobra nos sa ki ta pasando paden. Anto nos ta plania ku bisa por un par di mucha den klas ta sinta, anto por nan ta hasiendo huiswerk, anto ora ku e drenta nan ta bisa si, masha ta nos ta warda bo, nos ta bezig ta usa tal droga pa stimulá nos pa nos hasi huiswerk pa nos siña mas mihó. Anto nan ta keda ofresé. Anto nos ta wak e reakshon di e mucha den e situashon einan. Kon hopi nan ta keda purba konvensé i te si e ta keda bisa nò te na final i si e ta bisa òf si e ta laga lòs den e proseso einanan di bisa sí. Fo'i e momento ku e bira bisa sí, tin un nos ta explik'é ora einanan kon pa bisa nò i ku no ta malu pa bisa nò, bo tin derecho di bisa nò. I si e grupo di amigu einan no ta aseptá bo nò, ku nan ta bisa ai no bo ta chapo òf no bin ku nos mas, kon pa bo realisá ku eseinan no ta amigunan ku bo mester den bo bida? Pasobra eseinan ta e amigunan ku ta bai hiba bo den pèrdishon. Pasobra nan tin ku siña respetá kiko abo kier komo bo es ki bo ta eskohé pa bo mes. Ku si bo no ke usa droga bo no ta us'é, si bo no ke bebe alkohòl bo no ta bo no ta us'é, pero nos ta respetá desishon di otro, esei no ke men nos no por ta amigu. Pero fo'i momento ku anan, grupo di amigu, no por respetá e desishon einan di bo, ku esei ta bo karakter, bo desishon, kon anto e ora nos ta konsehá bo di buska un otro grupo di amigu, pasobra esei no ta esnan ku kier bo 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 bienestar. Kua ta mihó konseho pa duna un mayor pa siña su yu para den su sapato ora situashon asina bin ariba unda ku e mes no tei pa Ora sostené su yu? Mi ta bisa semper papia hopi, papia di tur kos, pasobra mi mi mes mi eksperensia propio ta ku tempu mi ta ta mas yòn, tur kos ta un tabú. Ora bo hasi sierto preguntanan, nos no ta papia di esei. Òf sierto kosnan bo ta haya sa den, por ehèmpel, lès di biologia na skol, òf dor di otro amiganan ku por ta na kas sin nan a kont'é, pero nan ta bin konta bo di mesun manera. Mi ta bisa, Nos ta den un tempu moderno, nada no ta tabú mas, tur kos ta open, pasobra si anos no konta nan, nan ta bai riba internet, Google, nan ta bai haya sa, por ta na un otro manera ku nan no mester ni haya sa. Korekto. Just ta open ku bo yuna, bo por papia tur kos ku nan. I internet no ta buki di bèrdat, no? No, pasobra tin hopi, tin hopi mentira riba djele. Televidentes, bo programa El Caso tratando e tema interesante aki, nos ta sperando ku E tópikonan, e tópiko ku nos ta papiando, o a lo ménos loke mi invitadonan ta trese padilanti, kisas por sende un lus òf den e kaso aki motivá bo, konsientisá bo ariba kon serio e problema aki ta pa nos pais. Programa anterior nos tabata tin unda ku apenas 15% di e hóbennan di zesde klas, apenas 15% ta terminá Havo, vwo. Ora ku Hulanda ta riba 50%, kisas e aktividat aki ta stroba hóbennan pa alkansá meta i bira e profeshonalnan ku Aruba mester mañan. Bon, nos tin mas pregunta pa hasi nos invitadonan, asina ta no bai leu, nos ta bèk mesora. Alkohòl i droga, abuso di alkohòl i droga entre hóbennan ku ta kuminsá for di 13 aña, kisas mas abou. Kiko ta sosodé? Komo adulto kisas tin persona ku ta bebe sosial, tin persona ku ta bebe fo'i man tambe. Pero nos por sa efekto di alkohòl sigur den bo kondukta, kon esaki ta afektá hóbennan. Nos ta bai papia kisas di un aktividat esun ku mas hóben ta asistí, ta fakkel por ehèmpel. I nos sa ku e konsumo di alkohòl, droga i otro kosnan tabata na gran eskala. Pero Sobela ta bai pasa nos ariba loke ta sosodé den e underbelly. Paso e underbelly ta unda kosnan fo'i sla, kosnan ku no ta sali den korant i no ta sali komo notisia, komo kosnan grandi alkansá den loke nos ta yama kultura di karnaval. Pero ban puntra Sobela tòg, hóbennan, bo sa bai spesífikamente pa ta den fakel i pasa nos ariba sierto, den e kaso aki, komportashonnan di e hóbennan. Kiko tabata e konsumonan ku e hóbennan tabata buska pa ingerí? E no ta juist nos ta bai den fakel, pero ya, komo trahador den prevenshon outomátikamente bo tin e kostumber di opservá. Bo ta observa Esey ta arena di trabou, finalmente. Bo ta observa loke ta pasa rond di bo. Y despues, e alumno despues tambe nos ta yamada na cu na trabou, mayornan preocupa, mayornan cu ta puntra nos, si, mi yiu a yega cas di tal manera, ki droga por ta el a usa? Esey ta un pregunta cu nos ta haya hopi di, no solamente ora cu nan di fakkel, pero hopi bia ora cu tin concierto, ora cu tin fiesta nan, mayornan cu ta yama su siguiente, mayornan cu a keda warda nan yiu na lanta den caso aki nan, cu ta bisa si, mi yiu a lanta, a yega cas y e no kier a drumi, el a keda lanta henter ora, el a bay chapi e cura, e tin hopi energia, ki droga por a usa? Anto ora bo ta bay haya, bo ta bay puntra mayornan, bo ta sigui puntra, puntra, ok, ki sintomanan e ta mustra, ki ta hasi, con su auto ta, pa bo haya sa mas, y pa bo por medio bisa ki bo ta kere cu e ta, paso tur droga toch tin diferente efecto riba hende. E ta reageer riba un otro, e ta reacciona riba un otro, riba tur hende diferente, so ta depende, mescos cu alcohol, di bo grandura, di bo peso, tur esey ta hunga un rol den efectonan cu por tin. Bon, un cos sigur, tur ta bay off, si, no? Nan ta bay off of nan ta De forma diferente. Si. Pero tur ta bay off, si. Pero pasa nos toch. Anto ja, locual cu hopi mayor tambe a acerca of hende cu ta wak riba in Facebook di nan famia nan mes, di nan conocido nan mes. Tin un caso cu mucha muher manda mi un private message. El ta bisa mi, "Kiko ta molly?" Anto era mas sinta explique. Kiko ta? Molly. Esey ta un droga nobo. Un party drug. E ta un droga stimulante cu ta duna hopi energia. Anto era mas sinta explique. El a bisa mi, el a bira, el a flip. De palabra cu el a bisa cu mi no bisa. Mi di, "Con bo ta haciendo mi pregunta aki nan?" El a bisa mi si, sobre su sobrina su Facebook of un conocido di su Facebook tin poni cu el a usa Night Train cu energy drink y molly. E combinacion. Si. Anto mi a explica cu e combinacion nan ta un combinacion eigenlijk mortal. Letal. Si, pasobra e ta e un energy drink caba ta stimulante. Un droga stimulante. Cu eigenlijk bo no sa kico bo curason por Y alcohol. Y alcohol. Cu eigenlijk e mes ta contento mes cu el a lanta e siguiente dia cu e ta na bida ainda, pasobra esey por causa, por ehempel, daño cerebral, cu bo cerebro ta shutdown, y por causa bo bay den coma, y por causa un paro cardiaco, cu bo curason ta stop di traha, bo por e por e tin e por tin efecto tambe por ta, aunke cu el a keda na bida, riba termino mas largo, e por haya, por ehempel, e Korsakoff syndroom, cu bo ta bay haya despues daño cerebral, cu bo ta bay tin problema cu orientacion, pasobra bo ta poniendo bo cerebro awor cu nan traha stofnan pa bo actua cu mas energia, porque ta bin di un droga. Pero esaki ta bebidanan eigenlijk domestico cu bo ta cumpra over the counter. Si. Y bo ta djis mezcla algo acerca. Ki otro droganan Sobela tin cu tabata presente den caso aki di actividad? Ja, esey ta mas tanto locual cu a mayornan a bisa cu los reaccionnan cu nos a haya cu hopinan a yega cas hopi hyper, kiermen hopi energia, nan no a drumi di biaha, kiermen hopi Dus marihuana ta excita. Un, no, no ta keuze di droga pa usa den actividad asina? No, e ta mas tanto ora bo ta haya un club scene, mas un actividad nocturno of Di resistencia. Cu tin ho, si, bo ta bay haya droganan stimulante cu ta bay hunga un rol hopi mas grandi. Cua otro droganan aparte di molly tin cu ta wordo consumi na Aruba? Awor cu na bo tin ecstasy cu ta bin den forma di pildo cu tambe ta relatando e molly. Bo tin, ja, bo tin e rape drug cu ta GHB, esey eigenlijk no ta stimulante, pero e ta wordo tira, e nomber mes ta bisa, e ta un rape drug. E ta presente na Aruba e droga? Si. Nos a haya caso di un mucha muhe cu a wordo haya patras di Lighthouse cu nos sa cu a pasele, nos ta gaan vanuit cu esey ta e droga cu a wordo tira den su bebida. E ta causa perdida di memoria, si bo ta bebiendo bebida alcohol of no, e ta hasi bo mas. E ta un spierverslapper, e ta bo no sa kico Kita ta tur pasa cu bo. Resistencia. Si. Exacto. Esey ta algo e ta existi, esey tambe nos ta bisa hopi bia ora bo ta un caminda, no laga bo coi bebe ni cu hende cu bo conoce. Pasobra bo no sa ki intencion un hende Bota un por tapa tin riba cu bo. Je cu un lock, no di bisa. Of si bo bay lag'e caba, bo perde un momento for di bisa, por ta bo bisa tot un otro caminda, No bebe lag'e mas. y busca un otro. Busca un otro. Si. E ta un bon conseho. Monique, toch, di ki forma bo por contribui pa por lo menos e actividad di hobennan usando den caso, bayendo den extremo? Mi sa cu e ruta di fakkel, specialmente den area di Talk of the Town bay abou, bo tin henter e parti zuid, no sa con cu ta bira mas activo mes. Dus esey ta parti di e underbelly, manera mi ta yam'é, unda ku e kosnan menos bunita. Por ta reporteronan por bai tira un par di potretnan anto. Korekto. Mi ta Of kere. subi nan den Facebook. Mi ta kere ku ta bira tempu pa hasi esei, pasobra mi a komprondé ku durante di fakkeloptocht en bèrdat na e e parti di e bichinan ku ora ku nos a tin un kolega ku a bai kana e bandanan anto el a ta gewoon gewoon vrijmento ta ta tin di hubentut, dus muchanan yòn, anto no muchanan hopi yòn, dus nos a papia diestres, dieskuater aña ta ta vrij. Dus momento bo ta pensa nan lo ta usando protekshon, esei ta e prome pregunta bo ta bo ta bin, pasobra hopi di nan, mi ta tin kaso asta di un mucha muhé ku el a konosé e mucha hòmber a konosé mucha muhé e ora den fakel, Anto despues di un ora nan ta tene relashon. Awor bo no sa ken, boso no konosé otro. Niun hende no ta kana riba nan frente ta bisa, ey mi tin un herpes, mi tin un sífilis òf un gonoré. Dus e ta tin asina hopi, dus. Pa no papia di aids mes. Asina, no papia di HIV. Dus bo ta tin muchanan den matanan nan ta ta frei, nan ta ta ariba e beachnan ta ta frei. Dus e ora bo ta puntra bo mes, bo ta bai wak fakel òf bo ta bai pensamentu p'esei? Dus, e ora ei e nannan ta e parti unda ku bo ta komprendé pakiko un embaraso òf un, ya, seksualida, un sèks iresponsabel. Pasobra hopi bia e hóbennan no ta konsiente ariba e parti ki nan, i bo no sa si nan ta bou di influensia. Si mi bai bèk den mi kasonan, muchanan ku a sali na estado bou di influensia hopi biaha ta muchanan ku a meskla bebidanan, e bebi e alcohol mas usa bou di hobennan ta vodka. Anto ora bo puntra Pakiko nan, vodka? Vodka pasobra vodka no tin holó, no tin koló. Anto hopi biaha nan mes ta bisa, mi ta lansa e pregunta aki Bo den por tine klas. den bòter di awa mes. Bo por tine den bòter di awa. Anto bo ta puntra muchu, pero pakiko bo usa vodka tin hopi persentashe di alcohol den djele i e ta malu pa pa bo higra. Sí, pero e ora mi mama no ta haña sa, pasobra mi por tir'é den un bòter di awa, e ta kere ta awa mi ta bebe. Anto nan no ta kombiné por ta ku un granberry, nan ta bebele pur. Dus e parti ki nan e muchanan no ta konsiente kiko e ta hasi, no solamente ku bo kurpa òf ora bo ta bou di influensia, pero tambe ku bo salud, ku ta hopi importante. Nan ta meskla vòdka, ròm ku whisky. Whisky tin persentashe hopi hal den alkohòl. Vòdka tambe tin e persentashe. Dus e parti ki nan na despues di dos ya kaba nan ta way out, nan no sa kiko nan ta hasi. Kon nos ta haña sa ku e muchachito ta bou di influensia? Dor ku bo ta haña nan na friends, dus bo ta bai zoek uit mas den nan vriendenkring ku ken nan tabata ta. Anto e hopi biaha e amiganan ku si ku ta un tiki Si bay, nan ta bisa abo ta kiko e mucha moe ki a bebe of ora ku pasa algo ku nele, kiko e tabata bou di kiko influensia ta. Tin di nan ta bou di alkohòl i kombinashon ku droga. Dus dios magina kisas. Hopi biaha mi ta bisa nan ku na Hulanda mes nan a nan ta trahando hopi duro riba esaki pasobra e e seguro na Hulanda no por afòrt tantu mucha ku ta bai den koma pa via di alkohòl. I ku tabata rèkòrt, ku ta overdosis di alkohòl. Alkohòl, korekto. Anto bra ku e revalidatiecentrum ta yen di mucha yòn. Si mi wak kinan bèk serka nos tambe, dor di un aksidente mucha yòn ku ta keda invalide, ku nan tin ku wòrdu verzorgd dor por ehèmpel dor di Wit Gele Kruis por ehèmpel, ta muchanan a konsekuensia di un aksidente i dor di alkohòl misbruik. Dus e parti kinan nan bo ke pone. Bo ke bin mas, bo tin biaha bo ta bisa bo ta duna tur e informashon, si mucha nan sa. Pero manera mi ta bisa atrobe, si bo ta bou di influensia, bo a lubida tur e informashonnan. E ora einan ya e konsekuensianan ta bini. Bo sa, Monique i tambe Sobella, bida di hende ta konsistí di siklo. I sigur mas bo biba bo siklonan, mas bo ta konosé realmente ken bo ta, mas bo ta evaluá loke ta rònt di bo, i hopi biaha bo ta pensa, mari bo por bai bèk, pero ku loke bo sa. Hubentut práktikamente ta un di e siklonan ku tin mas energia i mas aksidente. Tur aksidentenan di tráfiko, aksidentenan seksual, kantidat di aksidentenan ku ta sosodé pa falta di eksperensia. Falta den e kaso aki E yamada ku bos ta hasi paga tino. Bos ta midiendo kon e ta wòrdu risibí entre e hóbennan? Tin un manera pa midi ku e programa ta bayendo den bon kaminda? Sí, nos ta midier den tur e yamadanan ku nos ta haña, tur e preguntanan ku nos ta haña ku ta bin di, si ta bin di mayor, si ta bin di un otro instansia, si ta bin di muchanan mes, skolnan ku ta reakshonando riba nos. Pasobra nos tin un obra teatral tambe ku nos ta bai presentá pa nos por haya e aandacht di e muchanan. Pasobra nos bisa awendia charla so no ta yuda mas. Nan kier kosnan ku nan mes por wak, ku tin músika, baile, kosnan ku nan gusta. Awendia nos ta bai aserká nan asina di medio di un obra teatral. Asina nan e acogida cu nos ta hayando awor aki nan for di scolnan, nos tin 6000 mucha caba registra cu ta bay presencia e obra teatral di nos scolnan rond di Aruba y nan caba nos ta wak cuanto interes e e scolnan mes tini cu ta acercando nos. Nos tin, señor activista, nos tin hasta companianan cu ta keriendo den nos den nos programa cu nos tin, cu nos a bin, nos campaña cu nos a bin cune, cu ta acercando nos, por ehempel, pasobra nan kier cumpra t-shirtnan cu nos tin na benta pa aporta na locual cu nos ta haciendo, pasobra ya cu nos ta un fundacion, nos tin cu haya ayudanan di afo pa nos por haci, cumpli cu nos campaña, ke men nos ta hayando sin hende cu nos no ta ni spera. Ke men tur esei nos ta documenta, a base di esei nos ta bay traha un, nos tin cu traha un verslag di con el a bay y pa nos wak, pa nos wak, ok, con el a bay, kico nos tin cu haci, kico a bay malo, kico a bay bon y con nos lo otro aña atrobe of eigenlijk ful e aña pasobra nos tin pensa di bin tambe pa campamento cu tambe ta un temporada cu e muchanan ta bay all out. Ke men pa nos wak kico nos a haci, kico ta nos valkuilennan, kico a bay bon, kico a bay malo y con nos ta bay haci el miho. Pasobra nos, manera nos a bisa Pagatina no ta pa carnaval so, pero nos tin pensa di trigger tur e momentonan cu nos a bisa, ok, esaki ta e momentonan cu e muchanan ta bay, nan ta nan so of nan por probecha di e momento. Esei ta e momentonan cu nos ke echt bay trigger pa nos sa cu nos ta dunando informacion na e muchanan y cu nos ta den e prevencion manera mester ta. Mester ta. Monique, como Wit Gele Kruis nos ta mehorando, nos ta birando, e problema ta birando mas grandi? Riba boso medicionnan cu boso ta haci ariba embaraso hubenil, con nos ta para? Mi ta sigur cu un par di aña atras e tabata perdi den e caso cu no tabata tin un ayuda. Awor ki nos ta mirando mas ayuda di parti di bosnan, pero nos ta mehorando of e situacion ta pa bira pior? Si mi wak bon, locual awor ki nan ta e parti mas alarmante ta edad, dus einan nos tin cu traha, dus edad yong. Ku unda ku mi ta trese komo advis dilanti ku nos tin ku kuminsá fe basisschool. So onderzoek ta bisa si bo kuminsá fe trempran, fe peuter, fe basisschool, ya kaba ora nan yega voorgezet nan por tuma e desishon korekto. Dus awoki nan nos ta bezig Ke men ora bo ta wak zesde klas bo tin ku bai awor aki bo tin ku bai speelschool anto? Ya, korekto. Spelenderwijs mustra muchanan, dus ariba nan nivel natuurlijk. Anto nos a ripará ku hopi skol ta open awor aki nan pa charla. Hopi skol ta hasi ta mak nan mes zorgen ku nos ta bisa ta mas preokupá pa e situashon pasobra ora ku e mucha ta na skol ta e yamadanan hopi ta bin for skol. Mi tin un mucha ku a hasi abortus bo por bin yuda mi ku nele òf un mucha na estado ku yen problema bo por bin na skol anto hasi counseling. Dus e e skolnan pa prevení pa e problemanan aki nan ta kuminsá ya tur lokual ku tin por ehèmpel e obra nan ta bin mas interesá. Charlanan ta mas interesá. I no solamente hóbennan òf e muchanan so, pero nan mayornan tambe. So komo konseho mi a duna nan tambe, nos no ta duna na e muchanan so, bo ke duna e mayornan tambe. Pasobra ta e mayornan ta ku nan yu, ta e mayor tin ku sigui, nos ta un rato ku nan, nos ta duna e tools, nos ta duna e guia, pero kada bes e mayor tin ku keda ripití su yu ku esaki. Anto ora ke yega un edat, i esaki nos por midi aki sinku, dies aña, Ora e yega e edat di puberteit e por tuma e desishon korekto pasobra lokual ta nos meta prinsipal, dus di Wit Gele Kruis ku e proyekto di Tienermoeder kinana ta pa nos krea un hoben sano, saludabel pa e tin un bon futuro. Pasobra si un hoben tin un malesa transmití seksualmente e no ta hiba un bida saludabel mas. Absolutamente. Regionalmente nos ta midiendo nos mes den region, nos ta mirando ku e tendensia aki ta mundial. I e otro pregunta, nos tin muchu fiesta na Aruba? Nos tin hopi fiesta ta berdad, pero hopi laga nos bisa concierto nan, ora e conciertonan bini te nan nan hopi biaha nos tin cu bay pone mas atencion ariba e parti di, ariba tur tereno. Nos ta wak ariba e parti di alcohol, ariba e parti di si wak si un menor ke bay un concierto, pakico un mayor no por bay cune? Pakico bo ta baha bo yu anto despues bo ta bin busk'el bek? Bay cu bo yu, wak e concierto, comparti e cunele. Y un yu gusta esey no. Un mucha gusta esei pa su mama bai ku nele pa nan. Naturlik ora ku nan yega diesocho, diesnuebe aña nan no kier esei mas, pero ya, nan ta mayor di edat. Supuestamente nan celebro ta ful desaroyá kaba ku nan sa e peligernan. Pero si ta un diestres, dieskuater, diesinku aña, bai ku bo yu e konsiertonan. Anto huntu bos ta wak, huntu boso ta kompartí esaki ku otro. Tin un dicho ku e bieu no ta bisa muchu un ta hende, ku e ta berdad? Ora bo wak, berdad e falta di experiencia, berdad ta trece, ta trece nos pa pensa esey. Pero en fin, practicamente nos ta yegando final. di programa toch. I tantu Monique, Sobella, si bo ta sinti ku tin algu ainda, nos por trese komo pa e tópiko ku nos ta trata sigur te momento, esaki ta momento. Mi ta kere sigur ku si, ku nos no ta kaba ni awe, ni mañan, ni otro mañan. E tema aki ta amplio, si. E ta amplio. Dus mi ta kere, anto asina mi no touch base e abortus ku ta aña pasá a resultá masha alto mes. E invitashon ta keda habrí tambe, no, pa nos bai trata e tema ei. Si, sigur ku si, pasobra ya mi mes persona ta kontra abortus, pero si wak kon e kon esaki ta tuma lugar, dus laga nos bisa hobennan ku ta hasi esaki ku laga nos bisa dos luna na estado, e ta hopi erg. Wow, si. Subel? Ya, mi ta bisa keda papia, nunka no kansa di papia. Komo mayor? Komo mayor. Si. Mayor, profeshonalnan, edukadornan. No keda naïf tampoko. No. Pasobra si anos no bisa nan, internet ta bisa nan na su manera. Ke men nan ta bai haya sa tòg. Anto na internet nan ta riba internet nan ta haya sa ku plachi, kon luho i detaye, ku tur kos. Ke men djis papia, manera nos ta bisa na fara tambe, papia te dia ku no tin skupi mas, i asina bo ta sigui papia. Pasobra papia bo ta entende, bo ta komprondé otro. Anto sea gewoon open ku bo yunan, mayornan sea open ku e muchanan, edukadornan, profeshonalnan. No hasi nada mas tabú, pasobra nos ta den un periodo hopi moderno ku no tin lugá pa tin tabú mas na nos pais. Bèrdat. Monique, danki. Masha danki. Isabella, danki. Televidentes, na kada un di bosnan danki pa por ta a kompartí e siguiente ora ku nos di e programa Al Caso aki. E ta alarmante, sí, e ta alarmante. Pero e responsabilidat mas grandi ta keda na e mayornan. Nos ta trese yunan na mundu unda nan ta wòrdu fiá na nos pa un temporada. Ban purba di hasi e mihó trabou ku nos por pa nos lanta nan i krea e adultonan ku nos pais mester pa nos por den e kaso aki bira un pais sólido i hiba e pais aki unda ku nos kier. Danki pa skucha, gradisiendo pa bo tabata ku nos, invitando bo pa e próksimo djadumingu pa otro programa di Al Caso. Te otro siman, ku Dios kier.